pagsimba ng kaliburan. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Tingin na mo'y alagaan ka. Because you enable us to worship you tonight, O God. Salamat Ginoo nga gitugutan nimo ang among kasing-kasing nga dayon ka, simbahon ka, karon ka kagabion. And may you find us worthy, Lord, sa among mga paghalad o pagsimba, diha sa imong buming ngalan, diha sa imong trono. And tonight, Lord God, let our hearts, Lord God, be full, Lord God, of gratitude, Lord. Sa tanan nga butang nga imong gibuhat for us, for our good, Lord God. Salamat, Ginoo. Wala minimong gipasadan, wala minimong pagbayaan, wala minimong gipakyas. Lord God, you are there for us, O Lord. Salamat, Ginoo, sa pag-provide sa kanang mga panginahanglanon. Salamat sa proteksyon, salamat sa pamor, sa provision, Lord God. Wala ka nagkulang, Lord God. And it's right lang yun, Lord, nga balikan ka sa tanan mga dungog o himaya. Wala'y pwede mo ang kulan, Lord God. Mga kinabuhi, Lord God, dili naman lang, Lord, nagtuyok, Lord God, sa ministry, kung na mga trabaho, eskwela, balay, balik na po sa ministry, Lord, I pray, O God, that you will continue to enlarge our hearts for the lost souls, Lord God. Enlarge, O God, our hearts, Lord, sa mga taong na naginahanglan kanino. And let us not limit ourselves, Lord God, in the four corners, Lord God, of this church, O God. Help us to go out, to extend our help. Help us, Lord God, to be a blessing sa mga tao nga nanginahanglan kanimo, whether kaila namo or strangers, Lord God. Salamat, Lord God. And today, Lord, prepare our hearts upang, Lord God, alagaran ka, servisyoan ka o mga adlaw first and foremost, and next to your people, O God. Come on, let's pray for our worship service. Lord, salamat kayo, Ginoo. Nga ikaw, Lord God, mag-cleanse ani nga dapit, ani nga building, the whole vicinity that is sa Alimars, every corner of this vicinity, Lord God, be saturated by the blood of the Lamb. Lord, I pray, O God, that imong presensya will just rest in this place, O God, especially in this room, in this pulpit, O God, sa tanan nga manarbaho sa imong gingharian, O God, I pray that you will give us that joy, Lord God, in serving you, that love and compassion in serving you in the name of Jesus. At upang adlaw, excited me nga alagaran ka, alagaran ang iyong mga katawan, excited me, Lord God, to come to church very early in the morning because, Lord God, ikaw ang una namang matuyo ani nga dapit sa pangalan ni Jesus. At salamat, Lord God, sa mga tao kay mo, Lord God, pagkadalo ani nga dapit, nabihis mo usap, Lord God, imo ang Lord God, channel of your blessing at kanila, Lord God, na Lord, mag-remind sa ila that tomorrow is another victorious Sunday for all of us, Lord God. Salamat, Ginoo. Prepare our hearts to teach you, Lord God, to preserve our lives, oh God, as we, Lord God, depart from this place, Lord God, let your most
let us be faithful to that, Lord God, task, Lord, in the name of Jesus. Let us pray for our upcoming election. This will be the last day for our campaign. So we know that the Lord knows our heart that we go for Sibak. Let's pray for Sibak in particular. In the name of Jesus, salamat Ginoo sa upcoming election this coming Monday. Lord, pakabaluti ang tibuok Philippine archipelago for the upcoming election, Lord God. Even ang overseas, Lord. Salamat Ginoo, Lord, sa mga pupunta, Ginoo, ang exercise sa ilang right. Give us that wisdom, Lord God, to vote the right, Lord God, leaders, oh God. And let the right leaders will just reign in this election. Lord, we pray for a clean election. We cancel and rebuke all the dayaan in the name of Jesus. Lord, tanan ng mga nagservisyo, Lord God, mga non-partisans. Lord God, we pray for your protection. Even ang mga ballots, Lord God, the machine itself, Lord God, I pray, hindi mo pakabalutan sa iyong balan, pamilya na lugo. And Lord God, ang iyong mga anghel, Lord God, mismo, Lord God, mo yung poste sa tanan ng mga precinct in the name of Jesus. Lord, I pray, oh God, I pray for your divine, supernatural intervention. And we go for 3 seats sa Sibak in the name of Jesus. Salamat Ginoo sa mga nagkampanya, sa mga naghagot, mga nag-invest, nag-effort, oh God, for Sibak in the name of Jesus. Let righteousness reign, Lord God, because Christ is the answer, Lord God, in the name of Jesus. Christ is the answer sa among nasod sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. And tomorrow, as we celebrate the Mother's Day, Lord God, special, we pray for all the mothers that are malanggaan, oh God. You will bless all the hearts of the mothers, Lord, especially mga JIL people. Oh God, salamat Ginoo. Salamat sa mga kinabuhi sa mga mothers, oh God. Gabi na, Lord God, ang priority, Lord God, is maduol ang pamilya nga diha sa imong gingharian. Maduol ang members sa family diha sa imong gingharian, Ginoo. Salamat sa pabor, sa grasya, sa kanuoy, Lord God, kay imong gihatag sa tanan ng mga mothers in the name of Jesus. As Lord God, continue to seal our prayers, Lord.